Igwada mga panggasarong beses, igwang pa contest. Kumbaga tournament. Ah? Ang pa contest mga mga gymnasts. Ano ito mga nagdadalang kamo sa mga Olympics, ito mga gymnastics na mga kawat bag ito nagraralayog na mga nagbutatatumbling. Igwa ba ang pa competition duman sa sarong kahadean mga tugang. Kung saan ang contestant da igwa daan Hapon, may saro daang Amerikano. Tapos mayo pa dang pambato ang Pilipinas, mapa nakukuha. Primero muna perform sa duwang kalaban, Hapon tsaka Amerikano. Gymnastics, kumbaga pa-flexible ning hawak, talagang lukot kung lukot abang hawak ninda, mga flexible yan eh. Mga gymnasts, kumbaga sa lastiko, yan? Hignitable. An contest kung si isay an makalaog sa balde pasaraditan nin balde kung isay an makakasya talaga na magana mga pangga nin 5 sakong sinsilyo at talaga dakula ang premyo primero na mag-testing mga pangga so Amerikano may dara-dara da siyang sarong baldikan ko niyan pintura baldikan na boysen pintura. Naglaog da duman mga pangga so Amerikano. Kasyang-kasya duman sa balde? Urupakan si mga tao? Ngunyan, so Hapon naman da mga pangga. Payat-payat lang pati iso Hapon. Talagang, kumbaga, may micronutrient deficiency good ito. Nakulangan sa tiki-tiki kan agi pa. Payat-payat. Malnuris. Maniwangon. Andara-dara ka so Hapon, mga pangga. Arinola. No. So mga tao, mga pangga, ngaralas-ngalas. No. Garo ngaya sa diton mga yan daradara ngaya kan Hapon. Arinola. Ano daw ngaya kung kasya nga yan dyan? Ano daw kung makaigo? Testing na da ka so Hapon. Lumaog na duman sa Arinola. Tinakupan pa da, kasyang-kasya. Para lagpakan na naman sa mga tao. Yehe! Sabi kan mga tao, sa diton ngayon Arinola, gana na ngayon Hapon na yan. Ang mga kalaban ngayon kan Hapon, paurulio na nindaw. Mayo pa dang nakukuha ang contestant sa Pilipinas. Mayo pa. Baga anong swerte daw mga tugang si Paikulas, napaagida duman. Dahil niya man da tuyo na magsali duman sa contest. Napaagi lang da siya. May parapasan si Paikulas na dako laon na tangki kan tubig, water tank. Sabi ka so MC duman sa pa-contest. Isay an gustong lumaban digdi sa Hapon tsaka sa Amerikano. Isay na mga Pilipino ang gustong lumaban. Nahiling da si Paikulas nag-agi, may purupasan na water tank. Nina, may Pilipino malaban buto nga daw nila, madyan na daw nila. Paikulas, ika na ang lumaban nigde. Pigpasakat siya sa entablado, Paikulas, ika na ang masunod. Hali ka pa pating Bicol, matibayong ka talaga. Ang contest ni Paikulas, pa-flexible ning hawak. Yan na da si Paikulas, nagsakat na sa entablado, ibaradag da duman sa entablado, so dakulao na water tank. Luminagatob siya na. Ang ginibo ni Paikulas, naglaog siya duman sa water tank na daradara niya. Dakula magyan, naglaog siya. Ang labot pati pagkaduro dakula, kasyang-kasya daw 5 katawo. So mga tao, dahil kumbinsido, nag-round sa mga, paulion mo na ngayon sa Bicol. Dawa duman sa Amerikano, dahil magana. Pagkaduro dakula kan daradara kay water tank. Kang yaon na duman si Paikulas sa laog kan water tank, mga pangga. Sabi da ni Paikulas, humaralat ka mo! Dahil pa nagpupuon ang performance ko. Ngunyan, bukasan nindo ang gripo. Kuminorahaw sa duman. Binurukasan kan mga tao so gripo duman si Eraro. May gripo bagay na posit na sa dit. Pagbukas kang gripo mga pangga, nagluwas duman si Paikulas. Si Paikulas, tuminuro sa na duman sa pusit. Ginana ito na Paikulas. Pauli-uli na yun sa Bicol. Taday man yung magana.
me